Şehrin saat kulesi yılbaşı gecesi tek görevi vardı: 12'yi vurmak. Ama bu yıl kalbi başka bir şey istiyordu. Gece yarısı yaklaşırken kulenin içindeki dev sarkaç titremeye başladı. Sanki bir direniş hissettiriyordu. İlk vuruşta bong yerine yumuşak bir din sesi çıktı. Şehir şaşkınlıkla sustu. 12 vuruş boyunca kule, doğanın ve huzurun seslerini çaldı. İnsanlar gözlerini kapayıp bu garip güzel senfoniyi dinlemeye başladılar. Yeni yıl bir gong sesiyle değil, bir iç huzur melodisiyle geldi. Çünkü bazen kendi doğru sesini çıkarmak en önemli şeydir.